on. On pe amang pande nami, na ro ma hami laho marsomba tu hulahula nami, baen damang gondang na hombar tusi. Jadi di angkangku Sianturi, dok da bahasa na itu letta, udah kurang aman dok, udah huboto nya. Jadi mauliate ma di hita, tarlumobi di hamu tulang nami. Na sian Barat Tonga-tonga, boha tulang.